Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan belajar terkait dengan farmakologi obat batuk. Batuk, apa itu batuk? Batuk adalah suatu respon perlindungan tubuh secara alami untuk mengeluarkan lendir atau senyawa iritan lain dari tenggorokan dan saluran pernapasan kita. Beberapa tipe batuk dibagi menjadi dua. Yang pertama yaitu batuk produktif. Batuk ini membantu membersihkan saluran pernafasan kita. Akibat adanya hal-hal atau zat-zat yang menyebabkan terjadinya infeksi. Batuk non-produktif ini biasanya tidak berguna dan dia biasanya bisa muncul saat kita mengalami alergi tertentu atau seperti bahasan sebelumnya yaitu apabila kita memiliki penyakit asma. Batuk yang non-produktif ini sebaiknya harus ditekan agar tidak muncul batuk. Beberapa agen dari obat batuk, yang pertama adalah terkait dengan antitusif. Antitusif memiliki fungsi untuk menekan batuk. Dia bekerja pada pusat batuk yang ada di dalam otak. Contoh obatnya yaitu ada kodein, ada volkodein, ada noscapin, ada dextrometorphan, dan ada antihistamin. Kemudian yang berikutnya adalah pelega tenggorokan atau pharyngeal demulsion. Dia biasanya digunakan dalam bentuk lozenge, linctus, atau licores. Yang berikutnya yaitu ekspektoran. Ekspektoran ini adalah fungsinya untuk mengencerkan dahak sehingga dahak mudah dikeluarkan dari dalam saluran pernafasan kita. Contoh obatnya guaifenesin, amonium chloride, dan IPK Quanha. Kemudian yang berikutnya yaitu obat yang bersifat mukolitik. Mukolitik ini adalah melisiskan mukus. Contoh obatnya adalah bromheksin, asetilsistein, karbosistein, serta ambroxol. Yang pertama akan kita bahas yaitu terkait dengan antitusif. Apa itu antitusif? Antitusif memiliki mekanisme dalam menghambat refleks batuk dengan menekan pusat batuk yang ada di medula kita. Biasanya digunakan untuk pengobatan simptomatik batuk kering yang tidak produktif. Jadi batuk-batuk yang kering yang tidak ada dahaknya biasanya diobati dengan menggunakan antitusif. Contoh obatnya yaitu adalah kodein. Kodein ini merupakan narkotik dan ini harus dipakai secara hati-hati dan ini juga harus dihindari pada anak-anak dan penderita asma. Dan kita juga harus memperhatikan efek samping dari kodein ini. Kodein ini dia akan menghambat pusat batuk. Kemudian dia bisa menyebabkan depresi pada sistem saraf pusat kita. Tetapi efek lainnya dia juga bisa menyebabkan konstipasi karena adanya pengurangan gerakan dari usus. Oleh karena itu, ini harus digunakan secara hati-hati dan harus diberikan edukasi serta informasi yang sangat spesifik kepada pasien yang menggunakan kodein. Beberapa peringatan terkait dengan kodein, yaitu tidak boleh digunakan pada anak-anak di bawah usia 12 tahun. Dan pada usia remaja, yaitu 12 hingga 18 tahun, sebaiknya dihindari karena dia lebih besar risikonya daripada manfaatnya. Kemudian ada volkodein. Dia merupakan mirip dengan kodein, tapi dia tidak memiliki efek analgesik, dia tidak menimbulkan kecanduan, dan dia durasinya juga lama. Yang berikutnya itu noscapin. Dia merupakan suatu alkaloid dari opium. Efek antitusifnya ini kuat, biasanya digunakan dalam batuk spasmodik. Dia juga tidak memiliki efek analgesik
Tidak menyebabkan konstipasi, depresi sistem saraf pusat, atau kecanduan. Hanya efek sampingnya bisa mengalami mual dan sakit kepala. Yang berikutnya adalah dextrometorphan. Dextrometorphan ini juga merupakan antitusif, tapi sekarang ini tidak ada dextrometorphan yang digunakan secara tunggal. Dextrometorphan sekarang masuk ke dalam obat batuk yang dikombinasikan dengan obat lain. Penggunaan dextrometorphan ini karena dia merupakan prekursor sehingga harus hati-hati. Kemudian yang berikutnya adalah antihistamin. Antihistamin yang bisa digunakan untuk batuk non-produktif ini contohnya adalah difenhidramin atau klorfeniramin serta promethazine. Mengapa dia sangat berguna untuk batuk? Yang pertama yaitu karena ada efek sedatif. Ada anti alergi dan antikolinergik, di mana pada batuk-batuk produktif bisa terjadi karena akibat dari reaksi suatu alergi tertentu. Kemudian yang berikutnya bisa membantu mengatasi gejala simptomatik pada flu dan batuk yang disebabkan oleh alergi dari saluran nafas. Yang berikutnya adalah pharyngeal emulsion atau pelega tenggorokan. Biasanya dia digunakan seperti permen. Tujuannya untuk meningkatkan saliva sehingga bisa mengatasi iritasi atau kering. Bisa memberikan efek pelindung pada mukosa yang beradang. Contohnya banyak ya, seperti yang ada di dalam gambar, ada imbos lozenge, ada strepsil. Pokoknya permen hisap yang dia pelega tenggorokan. Bisa juga ada tolak angin lozenge. Ada juga linctus atau licorice atau akar manis. Yang berikutnya yaitu ekspektoran. Ekspektoran ini berfungsi untuk mengencerkan dahak, yaitu meningkatkan volume sekresi bronkial, sehingga dahak bisa mudah disekresikan dari saluran pernapasan kita. Dia juga bisa mengurangi viskositas dahak, sehingga menjadi lebih encer, sehingga batuknya menjadi lebih sering dan lebih produktif, sehingga mudah untuk dikeluarkan dari dalam tubuh. Termasuk iodida, klorida, bikarbonat, asetat, dan minyak-minyak yang mudah menguap. Biasanya, ekspektoran ini digunakan dalam batuk yang kronis. Yang berikutnya yaitu mukolitik. Agen ini adalah fungsinya untuk mengurai atau melisiskan dahak yang lengket, sehingga viskositasnya menjadi berkurang. Dan dahak kemudian bisa dikeluarkan dengan mudah dengan usaha yang lebih sedikit. Contoh mukolitik yaitu bromhexin. Bromhexin ini dia memiliki mekanisme dalam membebaskan enzim lisosom yang mencerna mukopolisakarida yang ada pada dahak sehingga viskositas dahak ini menjadi berkurang. Efek sampingnya bisa mengalami rinore dan lakrimasi. Kemudian ada asetilsistein maupun karbosistein, biasanya digunakan sebagai aerosol. Kemudian dia akan membuka ikatan disulfida dalam mukoprotein dahak sehingga dahak menjadi lebih encer. Efek sampingnya bisa terjadi mual, muntah, dan bronkospasme. Untuk karbosistein ini bisa diberikan secara per orang. Beberapa edukasi yang harus diberikan kepada pasien-pasien yang mengalami batuk. Yang pertama, beberapa obat batuk ataupun obat pilek ini memiliki efek samping sedatif atau menyebabkan ngantuk, sehingga kita harus memberikan edukasi bahwa harus waspada dan tidak boleh mengemudi apabila setelah menggunakan obat tersebut. Kemudian, tidak disarankan atau tidak menggunakan alkohol setelah menggunakan obat batuk ini karena dia akan meningkatkan resiko efek samping dari obat tersebut. Kemudian obat-obatan harus disimpan dalam kondisi tempat yang kering dan sejuk, bukan di dalam kulkas atau lemari es. Kecuali untuk obat-obatan yang memang ada aturan penyimpanannya di suhu lemari es. Kemudian, minumlah obat pada waktu yang sama setiap hari dan harus sesuai dengan petunjuk yang sudah ada di label. Kemudian, untuk ibu menyusui harus
berobat ke dokter untuk mendapatkan saran apakah yang terbaik untuk mengobati atau mengatasi batuknya. Karena apabila pasien mendapatkan kodein, dia akan bisa berpengaruh ke dalam janin ataupun bayi yang disusuinya. Demikianlah materi terkait dengan batuk. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.